tanya para sahabat kepada baginda Nabi SAW. Kemudian kata Nabi, orang yang mentaatiku masuk syurga. Orang yang mentaatiku ay Nabi masuk syurga. Sedangkan orang yang derhaka kepadaku tidak menginginkan untuk masuk ke syurga. Nah, adapun orang yang derhaka itu, kita belajar semua orang sudah ya, orang yang derhaka itu adalah orang yang syirik dan nifak. Ya, jelas sudah itu. Okey. Setiap amalan yang tidak berdasarkan kepada sunnahku adalah kemaksiatan. Setiap amalan yang tidak berdasarkan kepada sunnahku, nah dengan maksud tidak mengikutku. Ya. Setiap amalan yang tidak mengikut sunnahku, nah sunnahku di situ artinya tidak mengikutku, sedangkan ku di situ adalah baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian kita kembangkan lagi, Nabi adalah agama, gitu kan? Nah, tidak masuk syurga orang yang tidak mengikut agama. Begitu saja. Setiap amalan yang tidak berdasarkan sunnahku, mengikut baginda Nabi SAW adalah kemaksiatan. Nah, maksiat itu pada dasarnya adalah derhaka. Derhaka itu pada dasarnya adalah bercanggah dengan apa yang diajar oleh baginda Nabi SAW. Nah, demikian jawab Nabi Muhammad SAW. Seorang ulama berkata, kalau anda melihat seorang guru sufi terbang di udara, nah, kenapa dikaitkan dengan guru sufi? Maksudnya adalah seorang pembimbing kerohanian, ya kan? Sufi di situ dengan makna kerohanian. Kalau anda melihat seorang guru sufi, guru kerohanian, terbang di udara, berjalan di atas laut, atau memakan api dan sebagainya, sementara ia meninggalkan perbuatan fardu, sementara guru itu meninggalkan perbuatan fardu, atau sunnah, ya, ataupun yang sunnah secara sengaja, ketahuilah bahawa ia berdusta dalam pengakuannya. Maka guru itu adalah orang yang berdusta. Ya. Jadi maksudnya apa? Maksudnya jelas. Kalau orang itu adalah guru kerohanian, nah dia tidak mungkin berdusta, dia tidak mungkin meninggalkan perbuatan fardu dan atau meninggalkan sunnah secara sengaja. Faham kan? Nah, tidak mungkin begitu. Nah, maksud sangat jelas. Ketahuilah bahawa ia berdusta dalam pengakuannya, maka guru yang seperti itu adalah guru yang berdusta. Ya, maksud guru yang berdusta di situ tidak betul. Jadi terbangnya itu apa? Berjalan di atas lautnya itu apa? Memakan api dan sebagainya itu apa? Maka katanya perbuatannya bukanlah karamah. Kenapa? Karena karamah itu beserta dengan mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala dan mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu. Kami berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari yang demikian. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memelihara kita daripada keadaan-keadaan sedemikian itu. Ya. Nah, nanti mungkin kita berjumpa dengan orang berjalan di atas air. Bukan berjalan di atas air, berjalan di atas kabel elektrik. Kera, monyet berjalan di atas kabel elektrik pun meletup. Dia berjalan di atas kabel elektrik tidak meletup. Padahal dia orang yang mengabaikan syariat Allah Subhanahu wa taala, mengabaikan sunnah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, bagaimana dia begitu hebat? Nah, kehebatannya itu bukan karamah. Ya, kehebatannya itu tidak lebih daripada sihir. Ya. Sihir apa disebut? Kalau dalam bahasa Melayu dibilang sihir itu bahasa Arab ya. Kalau dalam bahasa Melayu silap mata. Silat mata kah silap mata kah? Silap mata. Silap mata. Gitu. Tahu kah? Ya. Nah, bukan karamah. Nah, dia tidak lebih daripada sihir atau silap mata. Nah, begitu. Okey.
Jadi dengan jelas paragraf itu menunjukkan bahawa karomah itu boleh berlaku, ya. Karomah itu boleh berlaku. Nah, apalagi kita belajar dalam konteks dasar, ya, yang kita namakan dengan apa? Kemuliaan, ya, kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan. Khususnya kita bercakap pada maqamat, gitu kan. Nah, ada 4 kemuliaan. Yang tertinggi namanya mukjizat, ya. Nah, itu untuk para nabi rasul. Nah, di bawah daripada para nabi rasul itu namanya karamah, ya. Nah, itu diuntukkan kepada orang-orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, atau istilah ringkasnya disebut para wali, gitu kan. Nah, di bawah karamah itu ada izzah, ya, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang muqarrabin, orang-orang yang muhafizin, gitu kan. Nah, di bawah izzah itu adalah himmah, ya. Nah, semua itu adalah kemuliaan pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita jangan terkejut, ya, kalau maqamat itu sendiri menggambarkan orang yang menghubungkan dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Kalau ada hubungan mesti ada perhubungan. Bagaimana mungkin satu orang yang tidak ada hubungan dengan Allah, tidak ada perhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, ada karomah pada sisinya? Paham tak? Nah, tidak mungkin. Tidak mungkin sama sekali. Jelas? Izzah pun tidak ada, himmah pun tidak ada. Betul kan? Nah, yang ada nantinya apa? Kalau Al-Quran menggunakan istilah dhalalim mubin, yang ada padanya adalah kesesatan yang nyata. Sisi lain, Al-Quran menggunakan istilah kehinaan, ya, ya. Kehinaan, bukan karomah, itu adalah sebahagian daripada kehinaan. Paham tak? Okey. Al-Junaid rahimahullahu taala berkata, seseorang tidak akan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali dengan Allah Subhanahu wa taala. Seseorang tidak akan sampai. Nah, perkataan sampai tidak perlu kita bahas lagi. Nah, apa maknanya tul? Iya. Okey. Seseorang tidak akan sampai. Nah, sampai Allah terima dirinya dan sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, ya, kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali dengan Allah. Nah, katanya kecuali dengan Allah. Apa maksudnya di sana? Maksudnya sangat jelas, ya. Maksud perkataan ini sama saja dengan perkataan Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu. Araftu rabbi bi rabbi, katanya. Aku kenal Tuhanku dengan Tuhanku. Jadi maksud mudahnya adalah tanpa pertolongan Allah Subhanahu wa taala kita tidak mungkin sampai, ya. Tanpa pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Pertolongan itu nantinya kita terjemahkan dengan rahmat. Pertolongan itu nantinya kita terjemahkan dengan kurniaan, anugerah dan sebagainya. Nah, kesimpulannya adalah pertolongan. Ya, tanpa pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala kita tidak akan sampai. Sampai dengan makna yang telah kita sebutkan tadi, ya. Tidak akan sampai kepada Allah menerima diri kita dan tidak akan sampai kepada sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan. Nah, kenapa? Nah, dialah yang menolong kita, kan? Kenapa? Kerana kita pada hakikatnya tidak mempunyai apapun. Tidak memiliki apapun, termasuk daya dan upaya. Nah, artinya kita zero saja, kosong saja, gitu kan? Nah, pertolongan Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk rahmat. Pertolongan Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk daya, dalam bentuk upaya, gitu kan? Yang menyebabkan kita boleh melakukan, ya, perkara-perkara yang menyebabkan kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala dan akhirnya sampai Allah terima diri kita dan sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi boleh berfikir begitukah? Ya, nah itu fikir yang betul. Jalan untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala adalah mengikuti Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Adapun jalan
untuk sampai kepada Allah. Jadi tadi kita sampai kepada Allah adalah dengan pertolongan Allah. Tanpa pertolongan Allah kita tidak mungkin sampai. Ya. Jelas itu ya? Nah, jangan ada pertanyaan enggak di situ? Oke. Kemudian jalan apa yang kita ikuti untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala itu selain daripada pertolongannya? Nah, jalan dalam bahasa Arab disebut tariq. Ya. Nah, tariq jalan tariq untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala adalah mengikuti Al-Mustafa. Siapa Al-Mustafa? Al-Mustafa adalah gelar. Al-Mustafa adalah gelar. Sebagian ulama mengatakan antara nama baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Mustafa. Jadi Al-Mustafa itu adalah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa? Untuk sampai kepada Allah SWT perlu ikut tariq Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tariq itulah yang akan mengundang pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Hal ini sepakat. Ya, sepakat para ulama kita ahli sunnah wal jamaah dalam kerohanian, dalam ilmu kerohanian. Jelas ya? Oke. Jadi kalau tidak mau mengikut Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kau ikut siapa? Ya kan? Nah, kita belajar sudah dasarnya itu. Diri kita, Nabi, agama, Nabi, Allah Subhanahu wa taala. Nabi itu menjadi wasilahnya, agama itu menjadi wasilahnya. Ya kan? Jadi agama itu adalah Al-Mustafa, agama itu adalah Nabi. Nabi Al-Mustafa. Nah, tanpa mengikut agama, nah kita tidak mengikut Nabi. Tanpa mengikut Nabi, bagaimana kita mungkin sampai kepada Allah Subhanahu wa taala? Bagaimana mungkin Allah menerima diri kita? Bagaimana mungkin sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala? Jelas ya? Nah, itu. Ahmad Al-Hawari rahimahullah taala ini juga tabi'in. Ini juga tabi'in ya. Ahmad Al-Hawari rahimahullah ta'ala berkata, setiap perbuatan tanpa mengikuti sunnah adalah batil. Setiap perbuatan tanpa mengikuti sunnah. Kemarin kita belajar tentang sunnah. Kita sebut lagi ya. Belajar sudah. Nah, kita sebut lagi sunnah. Nah, apa itu sunnah? Percakapan Nabi, perbuatan Nabi, takrir. Gitu kan? Nah, dari sisi Nabi, takrir. Perbuatan, percakapan, takrir. Nah, itu sunnah. Kadang-kadang Nabi tidak buat, tapi Nabi bercakap. Kadang-kadang Nabi tidak bercakap, bahkan Nabi tidak buat. Tetapi takrir. Ya. Seperti mana Bangkil mendatangkan contoh. Khalid Al-Walid makan biawak. Bilang biawak. Itu terjemahannya. Mula-mula dia bilang makan cicak. Kemudian makan biawak. Nah, jadi terserah kita mau terjemah, itu terjemahan. Tapi binatangnya seperti biawak betul. Bezanya apa? Bezanya lidahnya, ya. Lidahnya itu seperti lidahnya ikan. Ya. Sedangkan biawak yang kita lihat itu lidahnya macam mana? Nah, bercabang tu kan. Lidahnya bercabang, keluar sekejap keluar, sekejap keluar. Nah, itu perbezaannya. Jadi Khalid Al-Walid ketika putus bekalan makanan dalam perjalanan pulang, nah mereka tangkap saja biawak itu. Istilah nama Arabnya dhab. Dhabbun ya, dhab. Nah, mereka makan, panggang-panggang makan. Ada daging dia, makan. Nah, ada di kalangan sahabat yang ragu-ragu untuk memakannya. Gitu kan? Nah, sehingga ada yang mengambil keputusan untuk ditanyakan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketika sampai kepada baginda Nabi, nah baginda Nabi melarang pun tidak, mengiyakan pun tidak. Membolehkan pun tidak, melarang pun tidak. Nah, itu diklasifikasikan sebagai takrir. Kenapa? Karena baginda Nabi dalam hal agama ya sangat tegas. Nah, ya, sangat tegas. Nah, jika tidak boleh dikatakan tidak boleh. Jika boleh dikatakan boleh. Nah, adapun dalam perkara yang Nabi berdiam begitu, sepakat para ulama mengatakan boleh. Paham tak? Nah, begitu. Jadi setiap perbuatan tanpa mengikuti sunnah
sunnah Nabi adalah batil. Nah, apapun perbuatan kita, perlu mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, mengikut sunnah itu kompilasi, ya, menggabungkan perkataan Nabi kah, perbuatan Nabi sendiri kah, ataupun takrir itu. Paham tak? Nah, begitu. Nah, jika terkeluar daripada tiga yang kita sebutkan tadi, terkeluar daripada perkataan Nabi, artinya Nabi tidak pernah bercakap. Ya, terkeluar daripada perbuatan Nabi, artinya Nabi tidak pernah buat. Terkeluar daripada takrir, ya, terkeluar daripada takrir. Nah, ada lagi satu hujah para ulama, khususnya dalam al-fiqh, merupakan bahagian daripada tabi'i manusia. Ya. Nah, contoh kita makan nasi, Nabi tidak pernah makan nasi, kan? Tidak ada hadis yang menyebut Nabi makan nasi. Nah, tetapi itu adalah tabi'i manusia, paham tak? Nah, yang tabi'i itu tidak dikaitkan. Jelas kan? Nah, begitu. Okey, jadi perkataan, perbuatan, takrir, jika perbuatan kita apapun tidak mengikut sunnah, artinya tidak terkait dengan perbuatan, tidak terkait dengan percakapan, perbuatan dan takrir baginda Nabi adalah batil. Ya, adalah batil. Nah, kita jangan dalam konteks ini kita jangan terpengaruh dengan kelompok Wahabi, kan? Maksudnya apa? Maksudnya setiap amalan yang dipopulerkan oleh para ulama, nah berarti ada dalilnya. Hanya saja kita saja tidak pernah tahu, tidak pernah berjumpa dengan dalil. Faham kan? Nah, contoh berdoa lepas salat. Nah, ada dalilnya. Kita saja tidak pernah mengkaji, meneliti atau berjumpa dengan dalil. Nah, jangan terus bilang tidak ada dalil. Itu kan? Nah, sedangkan para ulama mengamalkannya. Para sahabat turun sampai kepada para ulama mengamalkannya. Nah, berarti ada dalil. Sebab dalil itu tidak terhenti kepada Al-Quran, tidak terhenti kepada sunnah. Ya, dalil itu nanti dirujukkan juga kepada amalan sahabat, ya, amalan salafus saleh dan sebagainya. Nah, itu tentang dalil, ya. Nanti selalunya kita terperangkap dengan kelompok Wahabi khususnya, ya, dalam konteks dalil. Ya, dan nanti diberitahu kepada kita tidak ada dalil, Pak. Tidak ada dalil. Padahal memang ada dalil. Dia yang tidak jumpa, gitu kan? Nah, okey. Sebagaimana sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang mengabaikan sunnahku, nah ini sabda Nabi, ya, hadis. Barang siapa yang mengabaikan sunnahku, haram baginya syafaatku. Masya-Allah. Ya, siapa yang mengabaikan sunnahku, sunnah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan sunnah itulah yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Haram baginya syafaatku. Nah, Nabi tidak akan memberi syafaat kepada kita. Syafaat itu para ulama berbincang panjang. Tapi cukup boleh katakan bahawa syafaat itu ada sifatnya di dunia dan ada sifatnya di hari akhirat kelak. Ya. Ada syafaat itu sifatnya di dunia. Ya, antara syafaat di dunia itu barakah. Orang yang bersalawat kepada Nabi, orang yang mengikut sunnah Nabi, nah barakah dia. Ya, itu syafaat di dunia. Orang yang tidak mengikut sunnah Nabi di dunia, nah barakahnya tiada. Ya kan? Nah, apalagi di hari akhirat kelak. Diberitakan dalam hadis-hadis bahawa Nabi SAW di hari akhirat kelak berjalan mencari umatnya. Ya, dalam ramai-ramai manusia, nah, baginda Nabi mencari-cari saja umatnya. Tanda umat, nah Nabi mengenali umatnya adalah berdasarkan kepada sunnah yang diikuti. Ya. Nah, artinya kita yang mengikut sunnah Nabi itu nantinya, ya, mempunyai tanda. Ya, seolah-olah sunnah itu menjadi tanda yang menyebabkan baginda Nabi mengenali kita sebagai umatnya dan memberikan syafaatnya. Nah, terkait sunnah menjadi tanda, dengan sunnah itu Nabi mengenali kita dan memberi syafaat kepada kita. Nah, jika kita tidak mengikut sunnah Nabi SAW, mengabaikan sunnah Nabi SAW, nanti bagaimana Nabi mengenali kita? Selanjutnya memberi syafaat kepada kita.
Gitu kan? Demikian disebutkan dalam Syir'atul Islam, ya. Itulah yang disebutkan di dalam kitab Syir'atul Islam. Boleh sebut sudah ya, kitab ini adalah kitab tabi'in. Boleh tidak tahu siapa musannifnya. Okey. Ada seorang gila yang tidak meremehkan dirinya. Ya, ada seorang gila, ini kisah ya, dikisahkan. Ada seorang gila yang tidak meremehkan dirinya. Apa maksud tidak meremehkan dirinya? Nah, dia tidak mengabaikan dirinya. Dia gila, ya, tetapi tidak meremehkan dirinya dengan maksud tidak mengabaikan dirinya. Walaupun dia gila, nah mungkin dia salat, ya, masuk waktu salat dia salat, misalnya. Nah, mungkin dia zikir, mungkin dia salawat kepada Nabi. Nah, padahal dia gila, ya, itu maksud. Kemudian hal itu diberitahu kepada Ma'ruf Al-Karkhi, ya, tentang orang gila ini, yang orang gila yang tidak meremehkan dirinya ini, diberitahu kepada Ma'ruf Syekh, ya, Ma'ruf Al-Karkhi. Syekh Ma'ruf ini nama orangnya. Syekh Ma'ruf Al-Karkhi, seorang waliullah, ya, juga pada zaman tabi'in. Ini orang bukan Arab ini orang Chechen. Ya, orang Chechnya, keturunan. Nah, kemudian hal itu tentang orang gila yang tidak meremehkan dirinya. Orang gila tapi solat, baca Quran, salawat mungkin, ya. Nah, tentang hal itu disampaikan atau diberitahu kepada Ma'ruf Al-Karkhi, Syekh Ma'ruf Al-Karkhi. Nah, sangat popular nama ini. Ia pun tersenyum. Nah, ketika diberitahu tentang itu, dia pun tersenyum saja. Lalu berkata, saudaraku, dia berkata kepada orang yang memberitahu tentang orang gila itu, Allah Subhanahu wa taala memiliki para pencinta dari kalangan anak-anak. Allah Subhanahu wa taala memiliki para pecinta. Nah, kita ajar sudah kan? 5 perkara terkait dengan hal jasmani, betul kan? Pencari, perayu, perindu, pecinta, dan dicintai. Betul? Nah, sekarang kita jumpa dengan istilah pecinta. Ya. Jadi ketika hal itu diberitahu kepada Ma'ruf Al-Karkhi, nah dia pun tersenyum saja. Nah, karena orang alim kan, tahu dia. Ya. Nah, lalu jawabnya, saudaraku, Allah Subhanahu wa taala memiliki para pencinta dari kalangan kanak-kanak. Nah, ada pencinta Allah Subhanahu wa taala dari kalangan kanak-kanak. Ya, betul. Ya. Nah, kalau di sana Walid rugi, bah, ketika kanak-kanak Walid tidak tahu apa-apa. Merapu saja. Astagfirullahaladzim. Nah, sepatutnya ketika kanak-kanak itu Walid menjadi pencinta Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sebab itu Walid ingatkan Amit jangan merapu. Jadilah pencinta Allah Subhanahu wa taala sekarang. Jadilah pencinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekarang. Ya, supaya nanti kita terbiasa dengan mencintai Allah, terbiasa dengan mencintai Nabi. Nah, masya-Allah, barakahnya kita. Kan? Nah, jika tidak terbiasa mencintai Allah, tidak terbiasa mencintai Nabi, nah sampai kita dewasa nanti kita tidak tahu bagaimana mau mencintai Allah, bagaimana mau mencintai Nabi. Nah, sekarang pun kita tidak tahu sudah bagaimana mau mencintai Allah, mencintai Nabi. Kalau letak telefon saja kita lebih mencintai telefon daripada Allah dan Nabi. Ya kan? Tanpa telefon saja mau mati kita. Kan? Macam-macam kita. Tiada telefon saja macam dunia macam kelam. Ya kan? Tiada telefon saja kelang kabut sudah kita. Kan? Belum tiada makan. Nah, kalau tiada makan lagi teruk. Padahal tiada Nabi, ya, lebih besar artinya Nabi bagi kita daripada makan. Ya kan? Nah, apalagi Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala lebih besar artinya bagi kita daripada apapun, ya, keperluan kita di atas muka dunia ini.
Nah, tapi kenapa tidak jadi begitu ya? Nah, itu kita tanya diri kita sendiri. Yang pasti Allah Subhanahu wa taala memiliki para pencinta dari kalangan anak-anak, orang dewasa, nah lagi di atas lagi kan orang dewasa, orang berakal, nah, apalagi orang berakal ya. Berakal di situ maksudnya bukan ada akal, bukan maksudnya boleh apa ya, ada otak bukan. Berakal di situ artinya orang yang punya kesedaran, ya. Berakal di situ adalah orang yang sedar diri. Nah, itu bahasa kita kan. Orang yang sedar diri. Dan katanya orang gila. Nah, orang gila juga ada yang menjadi pencinta Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu ada satu kitab, lupa sudah, perbincangan tentang orang gila. Walaupun dia gila pada mata kita, tapi pada sisi Allah dia adalah wali Allah Subhanahu wa taala. Ada perbincangan. Subhanallah. Okey. Yang ini adalah yang engkau lihat pada orang gila. Lalu Syekh Ma'ruf Qarhi mengatakan kepada orang yang bertanya itu, yang ini yang kau ceritakan, ya, yang diceritakan orang tentang orang gila itu, yang ini adalah yang engkau lihat pada orang gila. Nah, maksudnya pencinta Allah Subhanahu wa taala pada sisi orang gila. Nah, kan? Padahal dia gila, tapi dia tetap mendirikan solat. Dia tetap berselawat. Dia tetap mungkin membaca Al-Quran. Nah, Walid pernah berjumpa orang begini. Waktu Walid belajar di Pakistan dulu. Orang bilang dia gila. Memang keadaannya pun macam orang gila, Pak. Compang-camping saja. Ya kan? Tapi waktu solat dia solat. Nah, azan saja dia di masjid sudah. Ya kan? Masya Allah. Di tangannya ada seutas tasbih buruk saja. Nah, tangannya berjalan terus. Kan? Nah, dia tidak banyak bercakap, dia gila kan, siapa yang mau bercakap dengan dia? Nah, tapi dia terus bertasbih saja. Ya. Waktu solat dia solat, berselawat. Nah, pernah dia pergi dia pergi masjid tempat kami itu, dia pergi rampas mikrofon. Dia mau kasih ceramah. Kan? Nah, dalam keadaan gila, tapi Masya Allah ibadahnya bagus, ya kan? Zikirnya bagus, tinggal fikirnya barangkali. Nah, kerana dia gila kan? Nah, itu berdasarkan kepada perkataan Ma'ruf Al-Qarhi ini. Nah, ternyata ada orang gila tetapi menjadi pencinta Allah. Nah, kalau begitu lebih baik kita gila kan? Betul kan? Lebih baik kita gila apa? Gila tapi menjadi pencinta Allah. Daripada tidak gila macam kita, pencinta Allah pun tidak. Kan? Pencinta Nabi pun tidak. Merapu saja. Kan? Duduk dalam keburukan saja. Buat maksiat saja. Derhaka saja. Berdosa saja. Lebih baik mampus dari hidup. Betul kan? Nah, itu hakikat yang kita perlu terima. Pak. Atau kita menjadi orang gila yang menjadi pencinta Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu lebih bagus. Ya kan? Kalau kita bandingkan gitu. Nah, kita gila, kita tidak gila. Kita berakal. Tapi dalam berakal kita tidak menjadi pencinta Allah. Kita tidak menjadi pencinta Rasul. Kita menjadi pencinta telefon. Sampai 3-4 biji telefon. Ya kan? Kita menjadi pencinta game. Main game sampai dunia punya, campur-campur orang dunia. Kita menjadi pencinta dunia, ya kan? Pencinta makhluk, ya kan? Pantang tengok perempuan saja, cong. Ya kan? Pencinta makhluk, rugi saja. Allah. Al-Junaid berkata, Al-Junaid Junaid Al-Baghdadi. Nah, nama itu sangat masyhur, Bang. Seorang alim, seorang sufi, seorang ahlillah, gitu kan? Orang kerohanian, dan juga panutan. Panutan artinya apa? Panutan. Orang yang diikuti.
ya, keilmuannya, nah, orang yang diikuti. Jadi Al-Junaid Al-Baghdadi, mudah-mudahan Allah merahmatinya, berkata, guruku As-Sari As-Saqati, guru kepada Junaid Al-Baghdadi namanya As-Sari As-Saqati. Nah, gurunya itu juga waliullah. Muridnya Junaid Al-Baghdadi itu juga waliullah. Kan? Masya Allah. Nah, kata Junaid Baghdadi rahimahullah ta'ala, guruku As-Sari As-Saqati. Jadi kamu orang babit ya, supaya nanti nama itu kita tahu saja. As-Sari As-Saqati rahimahullah ta'ala jatuh sakit. Satu hari guru kepada Junaid Baghdadi jatuh sakit. Siapa gurunya? As-Sari As-Saqati. Kami tidak tahu ubat atau penyakitnya. Nah, sampai-sampai Junaid ketika menjadi murid kepada As-Sari As-Saqati tidak tahu ubat apa yang perlu dibagi, perlu diberikan. Kenapa? Karena penyakitnya juga tidak diketahui apa. Dan juga tidak tahu sebab sakitnya, bahkan sampai kepada sebab sakit pun tidak diketahui. Doktor yang berpengalaman memberikan keterangan kepada kami. Kemudian ada doktor yang merawat, ya, gurunya Sari As-Saqati memberikan keterangan kepada kami, memberi keterangan kepada antaranya adalah Junaid sendiri. Kemudian kami menampung air kencingnya dalam sebuah botol. Satu hari kami menampung air kencing, berarti mengambil air kencingnya. Nah, mengambil air kencing sebagai sampel ujian ini bukan perkara baru, kan? Yang diamalkan sekarang hospital mengamalkan, kan? Nah, itu sebenarnya perkara yang berlaku zaman berzaman sudah. Ya. Oke. Kemudian doktor itu pun melihat dan mengamati dengan teliti. Nah, doktor itu kemudian melihat dan mengamati dengan teliti apa air kencing itu. Nah, berarti air kencing itu diuji untuk melihat untuk diagnose, dalam bahasa perubatan bilang diagnosis. Apa diagnosis? Diagnosis ini apa? Melayu. Hah? Analisa penyakit. Untuk mengenal pasti penyakit, menganalisa. Betul. Nah, kemudian doktor itu berkata, aku melihat seperti air kencing seorang pencinta, katanya. Ya, ketika dia mengamati, dia meneliti, dia menganalisa air kencing itu untuk melihat penyakit, apa penyakitnya dan sebagainya. Maka katanya, aku melihat seperti air kencing seorang pecinta. Nah, doktor itu pun barangkali waliullah juga, bahkan dia. Nah, dia dapati air kencing itu ada kelainannya, walaupun najis, ya. Walaupun najis, ada kelainannya. Air kencing pecinta. Nah, jadi unik di situ, kan? Sekarang pun ada juga air kencing pencinta. Pencinta syabu. Pencinta gam. Pencinta candu, pencinta dadah, kan? Sama saja keadaannya. Rupanya pencinta Allah Subhanahu wa taala, sampai air kencing itu pun ada tanda seolahnya begitu, kan? Wallahu a'lam. Nah, ini boleh jadi saja, kan? Tidak ada kepelikan apapun di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kerana ahli zikir itu, kata para ulama, darahnya juga berzikir. Nah, itu di antara kata para ulama. Jadi katanya, aku melihat seperti air kencing seorang pecinta. Istilah Arabnya pecinta itu adalah asyik. Ya. Yang kita gunakan istilah asyik itu, kan? Itu perkataan Arab sebenarnya, dimelayukan. Nah, makna asyik itu adalah pecinta. Asyik dengan telefon. Nah, pencinta telefon. Orang pencinta Allah, dia pencinta telefon. Orang pencinta Rasulullah, dia pencinta merapu.
Kan? Orang pencinta sunnah Nabi, dia pencinta iblis. Pencinta hawa nafsu. Nah, begitu bezanya kan. Aku pun seperti disambar petir dan jatuh pingsan. Nah, kata Junaid ya, aku di situ adalah Junaid, Syekh Junaid Al-Baghdadi rahimahullah taala. Jadi kata Junaid, kata Syekh Junaid Baghdadi rahimahullah taala, aku pun seperti disambar petir dan jatuh pingsan. Terkejut dia. Botol itu pun jatuh dari tanganku sampai-sampai botol air kencing yang dibuat ujian itu tadi ya jatuh daripada tangannya. Kemudian aku kembali kepada As-Sari. Nah, kemudian kata Junaid dia kembali kepada As-Sari As-Saqati gurunya. Mengkhabarkan hal itu kepadanya, menceritakan, mengkhabarkan ai menceritakan. Hal itu ai apa? Maklumat daripada doktor itu tadi kan kepadanya. Ia tersenyum. Nah, gurunya Sari As-Saqati tersenyum dan berkata, semoga Allah Subhanahu wa taala menghapus apa yang dilihatnya. Nah, kata gurunya, mudah-mudahan Allah menghapuskan apa yang dilihat oleh doktor itu. Maksud Allah menghapuskan di situ adalah jangan ditonjolkan, ya. Jangan dinampakkan, maksudnya begitu. Aku bertanya, nah aku di situ adalah Junaid, Syekh Junaid Al-Baghdadi rahimahullah taala. Aku bertanya, guru, mahabbah itu tampak jelas dalam air kencing. Tanyaku, ya dalam bentuk pertanyaan, wahai guru, mahabbah itu tampak jelas dalam air kencing? Seolah-olah, apakah mahabbah itu nampak jelas dalam air kencing? Nah, begitu pertanyaannya. Nah, jawab gurunya apa? Iya. Sari As-Saqati, ya, jawabnya itu adalah Sari As-Saqati, guru kepada Junaid Baghdadi. Nah, berarti Junaid Baghdadi, berarti As-Sari As-Saqati menjawab pertanyaan Junaid Baghdadi tentang apakah mahabbah kepada Allah Subhanahu wa taala itu nantinya kelihatan nampak pada air kencing atau lain-lain. Seolah-olahnya begitu kan. Nah, jawab Sari As-Saqati, ya. Orang yang pencinta, nah, boleh kelihatan saja di apapun daripada tubuh pencinta itu. Faham tak? Sebab itu kita tidak pelik. Nanti kita sampai penceritaan-penceritaan yang menunjukkan bahawa yang menunjukkan orang yang mahabbah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ada tanda pada tubuhnya, ada tanda pada dirinya. Nah, itu. Nah, selesai sudah di sana. Kemudian kata musannif, Al-Fudail ay Fudail bin Iyad. Fudail ibnu Iyad. Nah, boleh sebutkan nama penuhnya supaya nanti kalau kita terjumpa, kenal sudah kita. Ini juga tabi'in. Al-Fudail bin Iyad rahimahullahu ta'ala berkata, apabila ditanyakan kepada anda, apakah anda mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala? Ya. Nah, jika ditanyakan kepada kita, apakah kita mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala? Nah, nasihatnya apa? Maka diamlah. Sebab, jika anda menjawab tidak, berarti anda menjadi kafir. Nah, jika kita mengatakan tidak, aku tidak mencintai Allah. Nah, ini boleh menyebabkan kita jadi kafir. Pada sisi orang kerohanian, ya. Nah, ini pada sisi orang kerohanian. Berbeza dengan sisi usuluddinnya, sisi fiqhnya. Jadi, apakah anda mencintai Allah? Nah, jika ditanya begitu, maka diamlah. Sebab, jika anda menjawab tidak, berarti anda menjadi kafir. Sebaliknya, jika anda menjawab ya, berarti sifat anda bukan sifat para pencinta Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kalau kita menjawab ya, aku mencintai Allah. Nah, itu bukan sifat pencinta Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu sifat pencinta Allah Subhanahu wa ta'ala itu bagaimana? Ya, pertanyaan di situ kan. Bagaimana sifat pencinta Allah Subhanahu wa ta'ala dalam memberikan jawapan terhadap persoalan ini?
Nah, dalam kitab-kitab lain ada yang panjang ceritanya. Nah, jadi Walid simpulkan saja, ya, sepatutnya kita menjawab, mudah-mudahan Allah menjadikan aku pencintanya. Nah itu. Dan dalam kitab ini dia tidak panjangkan cerita kan. Dia kutip-kutip cerita, dihimpunkan saja. Ya. Jadi seolah-olah, nah kalau kita pun ditanya, misalnya Mizi ditanya, Mizi, apakah kau mencintai Allah SWT? Nah, jika Mizi menjawab, ya, itu bukan sifat pencinta. Cinta Allah, betul kan? Nah, jika Mizi menjawab tidak, nah boleh menyebabkan secara kerohaniannya, boleh menjadikan kita kafir. Na'udzubillah. Nah, jadi jawapan yang sebenarnya apa? Mudah-mudahan, moga-moga Allah menjadikan aku pencintanya. Nah, itu adalah jawapan yang paling benar, kata para ulama. Kenapa? Karena Allah SWT sendiri menggunakan perkataan moga-moga, mudah-mudahan kan? Nah, dalam ayat tentang puasa misalnya. Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam, kama kutiba alal ladzina min qablikum, la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kamu menjadi orang yang bertakwa. Moga-moga kamu menjadi orang yang bertakwa. Dengan apa? Dengan puasa itu, dengan Ramadan itu. Nah, Allah menggunakan kalimat itu. Nah, sewajarnya kita menggunakan juga kan. Nah, mudah-mudahan Allah menjadikan aku pencintanya. Nah, itulah sebenarnya sifat pencinta Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Okey. Sufyan Ats-Tsauri. Tobit ya. Nanti kita akan berjumpa banyak nama-nama tabi'in ini. Sufyan Ats-Tsauri rahimahullahu taala berkata, barang siapa cinta orang yang mencintai Allah Subhanahu wa taala. Nah, cinta itu kita terjemahkan daripada mahabbah, daripada hub. Nah, mungkin suka, gitu kan? Mungkin sayang, mungkin kasih. Nah, selanjutnya cinta. Barang siapa cinta orang yang mencintai Allah Subhanahu wa taala, berarti dia mencintai Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi sebab itu kita disuruh supaya bersuhbah dengan orang yang soleh. Kenapa? Karena orang yang soleh itu dia sedang mencintai Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu antaranya kan. Nah, bersuhbah saja dengan orang soleh. Orang solehah, gitu kan. Jangan bersuhbah dengan penyangak. Kita tidak dapat apapun daripada penyangak, melainkan kemudaratan terhadap rohaniah kita. Kan? Nah, buktinya ada banyak sudah. Kita boleh lihat di mana-mana saja. Rusak saja. Barang siapa cinta orang yang mencintai Allah SWT, berarti dia mencintai Allah SWT. Mudah-mudahan kita kan. Nah, kita pun mencintai orang yang mencintai Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak mencintai penyangak, penyamun, kan? Aku tidak tahu Bang Mizi macam mana kau. Ha? Kau mencintai penyamun kah? Tidak kan? Bangkit. Kau mencintai siapa? Ha? Amira itu salihah bah. Nah, sama saja dia mencintai orang yang salihah, berarti dia mencintai Allah. Gitu kan? Barang siapa memuliakan orang yang memuliakan Allah Subhanahu wa taala, berarti dia memuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita memuliakan orang yang memuliakan Allah Subhanahu wa taala, nah sama saja. Berarti kita juga memuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru itu mulia lawannya hina. Jangan kita hina orang yang mencintai Allah. Jangan kita hina orang yang memuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu saja. Ya kan? Nah, kadang-kadang orang-orang yang mencintai Allah SWT itu menasihati kita. Nah, kita hina saja dia. Padahal dia adalah orang yang mencintai Allah SWT. Jika tidak kerana mencintai Allah, mencintai Rasul, dia tidak akan memberi nasihat kepada kita. Betul kan? Apa untungnya? Kan? Paham tak? Nah, lantaran dia memberi nasihat kepada kita kerana dia mencintai Allah. Allah yang memerintahkan begitu.
Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Serulah manusia kepadaku. Ya. Serulah manusia kepada Allah SWT. Ajaklah manusia kembali kepada Allah SWT. Nah, Allah yang memerintahkan begitu. Nah, kemudian Nabi kita SAW pun mengajarkan hal yang sama. Nah, justru kerana mereka mencintai Allah dan mereka mengikuti perintah Allah SWT, memberi nasihat kepada kita. Nah, kemudian kita marah-marah, menghina-hina mereka saja. Nah, tunggu. Ya. Kita menghina orang yang mencintai Allah, sama saja kita menghina, kita memusuhi Allah Subhanahu wa taala. Kita menghina orang yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nah sama saja kita memusuhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, tunggu bah kehinaan itu akan sampai kepada kita. A'udzubillah. Sahal berkata, Sahal al-Tutsari. Nah, Walid baca kaedah mudah saja. Sahal al-Tutsari. Ini juga tabi'in. Berkata, tanda kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala adalah kecintaan kepada Al-Quran. Nah, ini pandangan-pandangan daripada tabi'in. Syukur kepada Allah kita masih mendengar perkataan tabi'in. Walaupun dalam kejauhan 1000 tahun lebih sudah, ya kan? Tanda kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala, nah tanda itu sepatutnya ada kepada setiap orang yang mukmin, ya kan? Tanda itu sepatutnya ada kepada kita. Nah, begitu mudahnya. Tanda kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala adalah kecintaan kepada Al-Quran. Nah, jadi kecintaan kepada Al-Quran itu menjadi tanda kita mencintai Allah Subhanahu wa taala. Betul kah? Kita mencintai Al-Quran kah? Baca pun malas, ya kan? Belajar pun suka-suka saja. Tidak sungguh-sungguh belajar Quran. Nah, kalau begitu berarti kita tidak mencintai Al-Quran. Nah, jika kita tidak mencintai Al-Quran, menurut Sahal al-Tutsari, ya, berarti kita tidak mencintai Allah Subhanahu wa taala. Ini pandangan tabi'in, ya. Kemudian katanya tanda kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala dan Al-Quran, ya. Tanda kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala dan Al-Quran adalah kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tanda kita mencintai Allah dan Al-Quran terletak pada kita mencintai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sudah tentu tanda kecintaan kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah apa? Tanda kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah kecintaan kepada sunnahnya. Nah, alhamdulillah malam ini Walid pun mula pakai serban. Mula mengikut sunnah Nabi SAW. Mizi pun, Jul pun, Masya Allah. Nah, besok Ekal pun pakai serban. Makil pun pakai serban. Mau kita pakai serban. Kamu orang perempuan mau pakai serban kan? Nah, ada apa serban banyak apa punya? Pakailah. Mau kah? Atul bilang dia datang daripada Habsyah. Atul mau jadi wanita Habsyah. Bolehkah Atul? Mana boleh kau itu putih-putih Habsyah itu gelap-gelap orang itu kan? Okey. Tanda kecintaan kepada Nabi Muhammad SAW adalah kecintaan kepada sunnahnya. Masya Allah. Banyak sunnah Nabi SAW yang kita abaikan. Kan? Nah, kita ikut. Ramadan nanti kita latihkan diri kita. Nah, kita ikut semua sunnah baginda Nabi SAW. Kita praktiskan. Nah, ikut itu perlu ikut. Tinggal lagi medan praktisnya, medan latihannya adalah Ramadan. Ya kan?
Okey. Tanda kecintaan, lanjut lagi itu. Tanda kecintaan kepada sunnahnya, ada tanda pula. Cinta kepada sunnah Nabi SAW adalah kecintaan kepada akhirat. Betul. Apa yang disebutkan oleh Sahalin sangat betul. Orang yang mencintai akhirat, nah dia sanggup mengikut sunnah. Betul kan? Ada hadis tentang keterkaitan akhirat dengan sunnah. Nah katanya, orang yang mencintai akhirat akan mengikut sunnah seperti menggenggam bara api. Nah maksudnya, sesuatu yang dibuat, diikut, dipraktikkan itu sungguh-sungguh. Nah itu maksudnya. Ya. Dipraktikkan secara bersungguh-sungguh. Nah, itu maksud genggam bara api. Jadi kita dapat maklumat daripada tabi'in ini, tanda kecintaan kepada akhirat adalah dengan tanda kecintaan kepada sunnahnya. Sunnah baginda Nabi SAW adalah kecintaan kepada akhirat. Nah artinya kita sentiasa memikirkan akhirat, ya, sentiasa membetulkan keadaan kita supaya mudah di hari akhirat. Nah itu contohnya. Jadi tanda kecintaan kepada akhirat, nah bagaimana pula tanda kecintaan kepada akhirat? Adalah dengan membenci keduniaan. Adalah dengan membenci keduniaan. Membenci sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah itu makna yang sangat selamat begitu kan? Nah kalau membenci dunia, kita pun hidup di dunia, macam mana mau benci? Ya kan? Nah, maksud membenci keduniaan artinya membenci sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, isap apa? Isap gam menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala kan? Tidak. Nah, kita benci, Pak. Kan? Lara tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita benci. Ya. Sesuatu yang tidak menghubungkan kita Allah Subhanahu wa taala, nah menyebabkan atau meletakkan kita membencinya. Ya. Nah, perkataan membenci agak ekstrim, tapi boleh dipakai. Okey. Tanda kebencian kepada keduniaan, ada lagi. Apa tanda kebencian kepada keduniaan? Adalah tidak mengambilnya. Adalah tidak mengambilnya, tidak merebutnya, tidak berbimbang dengannya. Nah itu. Tanda kebencian kepada keduniaan. Tanda kebencian kepada keduniaan. Nah, keduniaan dengan makna sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT. Ya. Nah, kita sangat suka apa yang menghubungkan kita dengan Allah. Ya, itu kita sangat suka. Zikir. Nah, kita sangat suka zikir. Solat, kita sangat suka solat. Nah, itu kenapa? Karena itu menghubungkan kita dengan Allah SWT. Faham tak? Nah, kalau kita sangat tidak suka solat, sangat tidak suka zikir, nah itu berarti kita rosak sudah. Ya kan? Dunia menguasai kita sudah. Makhluk menguasai kita sudah. Benda menguasai kita sudah. Okey. Tanda kebencian kepada keduniaan adalah tidak mengambilnya. Jadi perkataan tidak mengambilnya, dhabit ya. Tidak mengambilnya, merebutnya, berbimbang dengannya. Nah, itu. Nah, kita tidak perlu berbimbang dengan dunia. Ya. Nah, andai mati besok, tidak perlu kita berbimbang dengan dunia. Hartaku bagaimana, itu bagaimana, tidak perlu bimbang. Faham tak? Kecuali sebagai bekal. Nah, kalaupun kita mau ambil, kita ambil sebagai bekal. Sebagai bekal dan perantara. Sebagai bekal dan perantara. Perantara itu maksudnya apa? Nah, istilah lain kita gunakan wasilah kan? Nah, sebagai wasilah menuju akhirat. Itu saja. Keduniaan itu sebagai wasilah menuju akhirat. Itu yang kita ambil. Nah, kita ambilnya sebagai wasilah untuk menghubungkan kita dengan akhirat, ya, bukan sebagai tujuan. Nah, itu saja. Nah, orang-orang yang
yang bukan ahlillah, bukan orang-orang kerohanian yang tidak memahami hal-hal sebegini. Mereka menjadikan dunia itu tujuan, ya kan? Yang akhirnya melalaikan kita, membawa kita, mencenderungkan kita kepada keduniaan, ya, mencenderungkan kita kepada sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Terus Abul Hasan Al-Zunjani berkata, Abul Hasan Al-Zunjani. Nah, Abul Hasan Zunjani ini tabi'in sudah. Ini tahun selepas 3 tahun hijrah, 300 hijrah. Abul Hasan Al-Zunjani berkata, pokok ibadah itu adalah 3 anggota badan. Pokok kepada ibadah. Ya. Pokok kepada ibadah itu adalah 3 anggota badan katanya. Nah, dalam bahasa yang mudah, yang menjadikan ibadah kita itu adalah ibadah. Nah, itu. Ya. Nah, pada sisi orang-orang kerohanian, ibadah belum tentu menjadi ibadah, kan? Nah, pada sisi orang-orang fiqh, nah salat itu ibadah sudah. Pada sisi orang-orang fiqh, baca Quran itu ibadah sudah. Ya, zikir itu ibadah sudah. Puasa itu ibadah sudah. Itu pada sisi fiqh ataupun pada sisi orang-orang fiqh. Nah, pada sisi orang-orang kerohanian, salat itu walaupun salat belum tentu jadi ibadah, boleh jadi maksiat, kan? Apa? Kenapa? Nah, orang-orang munafik salat di belakang Nabi. Bahkan mereka munafik. Tidakkah munafik itu maksiat? Nah, itu contoh. Nah, sisi lain, Allah Subhanahu wa taala menceritakan, menyebutkan tentang salat tetapi bermaksiat. Tahukah? Di mana ayatnya? Allah menyebutkan tentang salat tapi bermaksiat. Di mana? Fawailul lil musallin. Itu ayatnya. Surah apa? Al-Ma'un, kan? Al-Ma'un. Betul tak? Betul tak? Fawailul lil musallin. Celaka, wail diterjemahkan dengan 2 makna. Celakalah. Nah, tapi wail di sini diterjemahkan dengan neraka wail. Ada yang menerjemahkan dengan neraka wail. Fawailul, maka neraka wail lah. Lil bagi musallin, orang yang sembahyang. Nah, itu literal, ya. Nah, berarti orang yang sembahyang pun boleh masuk neraka wail. Nah, sisi lain, orang yang sembahyang pun masih celaka juga. Kan? Apalagi tidak sembahyang. Ya kan? Nah, itu maknanya. Nah, jadi pada ayat Allah Subhanahu wa taala itu tadi menjelaskan kepada kita ibadah, sembahyang itu ibadah. Nah, ibadah pun boleh jadi maksiat. Itu kan? Nah, sebab itu pemahaman orang-orang kerohanian lebih halus daripada pemahaman orang-orang fiqh. Nah, kalau orang fiqh, solat itu ibadah sudah, kan? Jelas kan? Nah, orang-orang kerohanian melihat solat itu pun belum tentu jadi ibadat. Bahkan boleh jadi bermaksiat. Puasa, nah belum tentu jadi ibadat. Boleh jadi maksiat. Nah, boleh jadi tidak jadi maksiat, tetapi zero. Seperti mana disebut dalam hadis Nabi SAW, ramai umatku yang berpuasa, tetapi tidak dapat apapun daripada puasa itu, melainkan lapar dan dahaga. Itu kan? Nah, itu hadis sahih. Nah, kenapa jadi begitu? Pertanyaan itu sebenarnya membawa kepada jawapan orang-orang kerohanian. Faham tak? Nah, itu yang kita sebutkan tadi. Allah. Mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Okey. Jadi katanya pokok ibadah itu adalah 3 anggota badan. Nah, adapun untuk menjadikan ibadah itu adalah ibadah. Ya. Ibadah itu satu nama. Ya. Ibadah adalah satu nama bagi menyifatkan ritual-ritual. Istilah ritual itu tidak wajar, ya.
Nah, tapi kita gunakan bagi menyifatkan ritual. Apa itu ritual? Ritual itu adalah perbuatan-perbuatan atau bentuk-bentuk ketaatan atas nama beragama. Itu kan? Okey. Jadi katanya ada tiga ya. Pertama, telinga katanya. Nah, kalau mau jadikan ibadah kita itu ibadah pada sisi ahli kerohanian, pada sisi orang-orang kerohanian, ya. Nah, pastikan tiga anggota ini benar. Pastikan tiga anggota ini betul. Kenapa? Karena dia merupakan pokok kepada ibadah. Ya. Dia merupakan pokok durian yang mengeluarkan buah durian. Dia bukan satu pokok yang tidak tahu pokok apa, tapi diharap keluar buah durian. Boleh jadi kan? Nah, di belakang ini ada pokok asam. Asam gelugur. Orang sini panggil asam gelugur. Orang buat asam keping gitu kan? Nah, pokoknya itu. Apakah pokok itu boleh keluar buah durian? Tidak kan? Nah, kiasannya, majasnya untuk menunjukkan kepada kita, ya, pokok asam akan mengeluarkan buah asam, gitu kan? Nah, sama saja. Pokok ibadah ini akan menjadikan ibadah kita itu adalah ibadah. Nah, jika tidak, mungkin sia-sia, mungkin maksiat dan sebagainya, mungkin berdosa dan sebagainya. Paham tak? Nah, katanya pertama sekali telinga. Yang kedua, hati. Nah, yang ketiga, lidah. Nah, apa maksud semua ini? Nah, terus. Telinga untuk mengambil pelajaran. Nah, telinga kita untuk mengambil pelajaran ilmu. Nah, jadi, kau membuat ibadah, kau perlu ada ilmu. Gitu kan? Nah, jangan kau tidak ada ilmu. Nah, kau mau sembahyang, kau tidak ada ilmu sembahyang. Kau mau sembahyang macam mana? Ini mau puasa sudah ini. Adakah ilmu puasa kamu orang? Aku tanya apa? 2 hari lagi mau puasa, aku buat soalan, peperiksaan. Ya. Nah, itu soalan peperiksaan. Nah, kita pakai saja dalam sebagai pemarkahan peperiksaan kita. Apa salahnya? 15 soalan. Jawab dalam masa setengah jam saja. Boleh tak? Boleh kah, Fas? 45 minit, boleh tak? 15 soalan 45 minit, boleh tak? Boleh? Boleh, bagus. Aku pun tidak tentu boleh jawab 15 soalan 45 minit. Kamu orang boleh saja. Masya Allah, okey lah. Power sudah. Ha? Fas boleh dia bilang tadi? Kau ini cakap boleh tadi kan? Ha? Insya Allah. Okey. Jadi kalau mau jawab, kena baca fiqh puasa. Gitu lah. Kena baca fiqh puasa. Ha? Okey. Sedangkan fiqh puasa kita belajar sudah kan? Pernah belajar kan? Okey. Jadi katanya telinga untuk mengambil pelajaran. Nah, pastikan kau mau buat ibadah, kau belajar. Ya. Jangan kau mau buat ibadah, kau tidak belajar. Kau tengok orang buat, kau pun mau buat. Macam tengok orang zikir. Tengok orang zikir, kita pun zikir. Orang pakai tasbih, kita pun pakai tasbih. Nah, apa yang kau zikir? Subhanallah, Alhamdulillah, Allah Akbar. Nah, betul sudah zikirnya kan? Tapi kau belajar kah? Tidak. Nah, karena kau tidak belajar, kau tidak tahu Allah Subhanallah itu terkait apa, Alhamdulillah itu terkait apa, Allahu Akbar itu terkait apa. Nah, kita tidak tahu. Kita main zikir saja. Kan? Nah, moga-moga Allah melimpahkan kepada kita kebajikan. Tapi pada hakikatnya, kita jangan buat sesuatu yang kita tidak tahu. Gitu kan? Cuma zikir itu kita boleh buat walaupun kita tidak tahu. Tapi pada hakikatnya perlu belajar juga kan? Wala ta'fu ma laisa laka bihi minal ilm. Jangan kita bercakap sesuatu yang kita tidak ada ilmu tentangnya. Faham tak? Nah. Jadi zikir pun perlu belajar. Fikir lagi-lagi perlu belajar. Nah, begitu. Okey?
Yang kedua hati, hati katanya untuk bertafakkur. Ya, hati untuk bertafakkur. Telinga mendapat ilmu. Hati untuk bertafakkur. Tafakkur itu apa? Tafakkur itu adalah menghubungkan rasa dan perasaan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Hakikatnya tafakkur itu menghubungkan rasa dan perasaan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, daripada Allah Subhanahu wa taala itulah kemudian tersebar kepada alam. Ada yang lain mengatakan tafakkur itu adalah muhasabah. Nah, ada juga yang memaknakan begitu. Nah, tidak kisah apapun maknanya, yang penting menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu kan? Nah, sedangkan lidah untuk berkata benar, bertasbih dan berzikir. Lidah untuk berkata benar, bertasbih dan berzikir. Nah, ini versi Imam Ghazali rahimahullah taala. Adapun versi lain daripada Imam Ghazali, kuajar sudah. Dua perkara saja kuajar. Ya. Lain daripada versi Imam Ghazali. Ini pandangan ya, pandangan Imam Ghazali rahimahullah taala, mudah-mudahan menjadi ilmu kepada kita. Nah, versi lain, aku sebutkan dua saja. Menjadi pokok, menjadikan apa? Ibadahmu adalah ibadah. Apa? Zikir, fikir dan zikir. Nah, kalau kau lihat di sini pun tidak lebih, fikir dan zikir saja. Betul? Nah, apa tadi? Telinga untuk mengambil pelajaran, hati untuk bertafakur. Nah, itu apa? Itu adalah fikir. Betul? Jadi, telinga untuk mengambil pelajaran, pelajaran itulah yang menghidupkan fikir kita. Betul? Nah, kemudian, sedangkan lidah untuk berkata benar, bertasbih dan berzikir. Nah, lidah kita kemudian untuk berkata benar, bertasbih, berzikir. Nah, zikir pada umumnya jelas. Nah, sekarang kita ada maklumat tambahan lagi untuk memberi penjelasan tentang apa? Tentang dua perkara yang menjadikan hidup kita ini berhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, dua perkara yang menjadikan ibadah kita adalah ibadah. Nah, ini maklumat tambahannya. Ilmu tambahan kepada maklumat yang sudah ada pada kamu orang. Faham tak? Nah, begitu. Jelas? Allah Subhanahu wa taala berfirman, wahai orang-orang yang beriman, yakni untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, ingatlah serta sebutlah nama Allah dengan ingatan serta sebutan yang sebanyak-banyaknya, dan bertasbihlah kamu kepadanya pada waktu pagi dan petang. Surah Al-Ahzab ayat 41, ayat 42. Nah, tidak didatangkan ayat di sini ya. Maksudnya saja. Nah, jika kita orang-orang yang beriman untuk bersyukur kepada Allah, bagaimana? Ingatlah serta sebutlah nama Allah dengan ingatan serta sebutan yang sebanyak-banyaknya. Jadi artinya apa? Artinya banyak mengingati Allah dan banyak menyebut Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Dan bertasbihlah. Nah, kemudian bertasbihlah. Nah, bertasbih itu apa? Subhanallah je kan? Nah, itu bertasbih. Nah, jadi persoalannya nanti ilmu zikir ya. Kenapa kita bertasbih? Itu ilmu zikir ya. Nah, kau bertasbih kenapa rantau? Mengagungkan Allah tidak semestinya tasbih. Allahu Akbar tidak mengagungkan Allah kan? Alhamdulillah tidak mengagungkan Allah kan? Nah, pertanyaannya sangat spesifik, Pak. Kenapa kau bertasbih? Nah, itu. Sangat spesifik ya. Nah, secara tidak langsung boleh mengajar kamu orang ilmu zikir. Nah.
Ha? Nah, kau merepet saja, panjang cerita kau, sikit saja jawapannya. Nah, itu kerana kau tidak belajar. Kalau kau belajar, kau tahu sudah. Ha? Ha? Nah, yang lain tidak berhubungan dengan Allah kan? Allahu Akbar berhubungan dengan Allah tidak? Alhamdulillah berhubungan dengan Allah tidak? Nah, kenapa kau bertasbih? Mesti ada jawapannya tersendiri, Pak. Setiap satu ada jawapannya tersendiri. Ha? Kerana kau tidak syirik kepada Allah kan? Kerana aku tidak syirik kepada Allah. Faham tak? Nah, kerana itu aku menyatakan subhanallah. Pernyataan subhanallah itu adalah kau menyatakan bahawa kau tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, begitu, Pak. Jelas? Nah, itu ilmunya. Belajar ya. Jangan kau pandai cakap saja. Nanti Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran, yaquluna bi alsinatihim laisa fi qulubihim. Kau bercakap dengan lidah subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nah, hatimu tidak. Yang di hati itu apa? Yang di hati itu menafikan makhluk, menolak semua makhluk, meletakkan Allah Subhanahu wa taala lah mutlak sebagai sembahan, sebagai ketaatan, kepatuhan kita, sembahan kita. Nah, berarti kita tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala dengan segala sesuatu. Betul? Nah, itu fahamannya. Faham kan? Jangan kita pandai kata saja. Burung kakak tua pun pandai, kau tahu kan? Boleh tengok dalam Facebook, Pak. Baca qul huwallahu ahad lagi dia. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, siapa masuk saja qul huwallahu ahad, Allah. Nah, artinya dia pandai membaca surah Al-Ikhlas. Kan? Nah, kita jangan jadi macam burung kakak tua itu, pas kan? Tahu kan? Faham tak? Kau faham ke tidak? Nah. Makil faham makil? No. Jadi berarti setiap sesuatu ada asasnya. Gitu kan? Jangan kita pandai. Nah, kenapa kau sebut subhanallah? Subhanallah ajar sudah, cerita sudah. Nah, kau Fas, kenapa kau sebut Allahu Akbar? Kenapa? Tidak ada di kitab ini, Pak. Kau tengok itu pun tidak ada. Nah, kenapa? Jam berapa sudah? Oh, 10. Okey. Nah, kau terjemah kan? Allah Maha Besar. Nah, Allah Maha Besar itu terjemahan. Nah. Nampak? Nah, kau terjemahan itu budak kecil pun boleh terjemah, tahu tak? Mana si Adam mana? Adam tidak kan? Kita panggil Adam terjemah. Mau kan? Allahu Akbar, apa maknanya? Adam, Allah Maha Besar. Nah, sama saja kita dengan Adam kan? Wajar kan? Nah, besok kasih jawapan. Tanya-tanya kau, mau jawab saja ambil masa setengah jam. Nah, cari juga apa? Kenapa kita sebut Subhanallah? Kenapa kita sebut Alhamdulillah? Kenapa kita sebut Allahu Akbar? Nah, cari. Nah, apa ya? Asasnya aku sebut sudah tadi. Kalau Subhanallah itu adalah terkait dengan diri kita, menafikan makhluk yang lain atau menolak sebarang kesyirikan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita sebut Subhanallah. Okey. Nah, jadi begitulah ya, berdasarkan kepada surah Al-Ahzab 41-42 tadi, dan bertasbihlah kamu kepadanya, ai kepada Allah pada waktu pagi dan petang. Ayat ini kita baca di mana? Ini ayat ini kita baca di mana? Sebenarnya kita lazim saja baca. Di YouTube, di wirid. Di wirid mana kau baca? Di wirid mana yang kau baca?
Kita baca di doa iftitah, tahu tak? Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, subhanallahi bukratan wa asila. Nah itu. Dan bertasbihlah kamu kepadanya pada waktu pagi dan petang. Subhanallahi bukratan wa asila. Nah itu. Ya. Berarti pengakuan kita. Nah itu pun satu hal juga. Belajarkah doa iftitah? Belajar semua orang kan? Nah yang kau belajar itu apa? Yang kau belajar itu baca kan? Nah kau belajar baca doa iftitah. Bukan kau belajar pengertiannya, betul? Jadi pastikan, ya, pastikan kita belajar baca dan kita belajar pengertiannya. Begitulah dalam semua hal, kan? Dalam semua hal, Pak. Kita belajar baca, subhanallah. Nah belajar apa pengertiannya juga, kan? Paham gak? Mau jadi alim kan? Nah mesti jelas bahwa semua itu. Oke, kemudian kata musannif Abdullah bin Ahmad ibnu Habr berada di suatu tempat, ya. Kemudian kata musannif wallahu a'lam. Nah, nampaknya Walid pun terus menafsir juga. Mungkin Walid menafsir saja beberapa tajuk, ya. Nanti kita terus seperti biasa. Allahu a'lam. Ada soalan kah? Surat berapa? Ya, 39 terus baca. Nah, itu pandangan apa ya? Pandangan ahli kerohanian, pandangan kerohanian begitu. Jika kau tidak mencintai Allah, nah kau siapa? Ya. Kau siapa? Sedangkan yang ada pada tubuhmu itu adalah pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan kau tidak mungkin dapat hidup dan mendapat kehidupan, ya, melainkan jika tidak kerana Allah Subhanahu wa taala, begitu kan? Nah, kemudian kau bilang tidak mencintai, aku tidak mencintai Allah. Paham tak? Nah, sisi lain, perkataan itu adalah perkataan orang yang kafir sahaja, begitu. Paham tak? Adapun orang orang Islam tidak mungkin tergamak mulutnya mengatakan tidak mencintai Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Nah, begitu. Pandangan kerohanian. Ya, bukan hukum, ya. Nah, okey. Jadi pertanyaanmu lagi apa? Terus. Hah? Di mana? Di mana kau baca di mana? Okey, apa? Hmm. Hmm. Okey. Daripada majoriti para ulama. Nah, kita pun tidak boleh sebut majoriti juga sebab dalam hal kerohanian kebanyakan ulama mempunyai pandangan tersendiri. Nah, tinggal lagi untuk kita berpegang, ya, untuk kita berpegang pada Walid yang telah mengkaji banyak pandangan. Nah, ternyata pandangan itu lebih mudah, ya. Pokok istilahnya di sini pokok ibadah kan? Pokok kepada ibadah. Nah, pokok itu maksudnya sesuatu yang menyebabkan terjadinya ibadah. Jadi bahasa mudah kita, yang mudah bagi kita adalah fikir dan zikir. Nah, tidak salah untuk kita menggunakan fikir dan zikir, dan tidak salah untuk kita menggunakan fahaman ini. Tidak salah kan? Nah, sekarang Mizi, Mizi mau menggunakan pandangan ini. Apakah ini salah? Tidak, Pak.
Nah, kalau ini mau dikaitkan dengan pandangan lain, seperti kita sebutkan fikir dan zikir, pun sama saja kan? Nah, dua daripada tiga, nah, telinga untuk mengambil pelajaran, nah ilmu di situ sudah. Hati untuk bertafakur, nah berfikir sudah di situ. Nah, artinya fikir. Nah, kalau kita satukannya fikir saja itu, dan kita mudahkan. Ya, jika kita mudahkan, artinya adalah berfikir, fikir. Ya. Kemudian, sedangkan lidah untuk berkata benar, bertasbih, berzikir. Nah, terus disebut berzikir saja. Faham tak? Nah, pendekatan mudah, pendekatan dasar yang kita gunakan, yaitu fikir dan zikir itu lebih mudah sebenarnya. Dan kita jadikan ini sebagai huraian. Jelas kan? Nah, begitu. Nah, kita mungkin nanti berjumpa dengan pandangan lain, macam-macam pandangan lagi. Nah, sebab itu, yang namanya ulama, dia menguasai pandangan demi pandangan, pandangan demi pandangan, sehingga dia boleh mengeluarkan pandangannya yang tidak menyalahi pandangan-pandangan yang ada. Faham tak? Nah, itu. Ya, sebab ulama dia tidak bertaklid. Okey? Yang bertaklid itu awam dan alim. Jelas kan? Nah, kamu orang perlu bertaklid kan? Nah, belum ulama. Nah, perlu taklid. Nah, ini pandangan Imam Ghazali. Ini pandangan Abdul Qadir Jailani. Ini pandangan Walid. Nah, kadang-kadang kamu orang tidak tahu pun pandangan Ghazali. Walid cakap, Walid cakap, Walid cakap. Nah, itu orang awam. Nah, orang awam pandangannya Walid cakap. Guru cakap. Orang awam, tahu tak? Nah, nanti sampai alim, Imam Ghazali kata begini. Syekh Abdul Qadir Jailani kata begini. Ibnu Atta'illah kata begini. Nah, itu orang alim sudah. Nah, nanti ulama, dia akan mengeluar pandangannya sendiri yang tidak bercanggah dengan pandangan-pandangan ulama-ulama yang disebutkan. Faham kah? Nah, itu bezanya. Jelas? Okey, lain? Ada pertanyaan kah? Apa betul? Nah, jika tiada, berhenti sudah kita. Jam 10 sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma hdinas siratikal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Qimis salah.